Kuliah kali ini materinya kacau banget deh, Cong, dah. Tahu gue bete jadinya nih. Segala ngeles lu pakai kacamata renang. Ada-ada wae dah. Gi, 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 ngomong-ngomong cewek yang tadi siapa tuh? Yang tadi pakai baju hitam. Si Yanti itu mah gebetannya si botak. Botak yang mana sih? Ada itu botak teman kita, ntar gue datang bagian teknis dia, ntar gue didatang. Ah, tapi baru gebetan, belum jadian kan? Emang lu sanggup mau deketin si Yanti? Lu harus kuat kalau deketin dia. Emang gua kurang kuat apaan, Ki? Gua kemarin habis ngecor, habis 3 kubik lagi. Bukan itu, biji ketan. Maksudnya dia tuh matre. Lu kalau deketin dia minimal harus punya mobil kayak botak. No, botak bapaknya juragan minyak, mobilnya banyak. Bapak gua juragan puyuh, tapi gua nggak sombong. Apa perlu gua minta sama bapak gua sekarang nih? Minta apaan lu? Minta doa? Ya minimal mah kuliah di UI harus pakai mobil, Cong. Motor udah kagak zaman. Ah. Gue juga ada dah di kampung, motor semes, modifan lagi. Tekokak, tekokak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh. Cong, yang namanya botak, yang tadi gue bilang gebetan Yanti. Lu bisa mecahin komedo? Nggak emang. Ini bocah kecil banget kayak komedo. Iya. Kenalin tak teman kita? Kacau. Oh, botak. Ini Gi yang namanya botak. Lah, iya ini dia yang namanya botak tuh. Kemarin aja bawa mobil, Cong. Ah. Ah, nggak kalah ganteng tapi sama gua. Lu ngapa lu berdua lu ngomongin gua? Lah ini tak dia mau deketin Yanti, mau nyanyiin lu katanya. Lu punya apa emang mau deketin Yanti? Lu mampu nyanyiin gua, ha? Sombong amat lu, di atas langit masih ada langit, Bray. Ngomong lu ketinggian, ketumbar. Hehe, iya. Yanti ini nelfon. Halo, Beb. Jadi kita kongkok ke mall. Oh ya udah ya. Aku jemput ya sekarang ya. Iya, boy yang sedan. Iya, iya, iya. Oke, tunggu ya. Dadah. Muah, muah, muah. Udah ya, gua jemput dulu. Oke, siap. Mau Ntar kongkok. kalau kesini lagi bawa makanan Iya. lah. Ayo. Tuyul paling hitam. Sombong amat tuh ya orang kota ya, Gi. Makanya hidup di kota tuh harus gengsi gedein. Minta mobil sama babe lo kalau nggak mau direndahin sama botak. Oke, gue telepon juga hari ini babe gua. Kangen banget nih gua sama anak gua yang lagi kuliah di kota. Anak semata wayang gimana itu ya kabarnya ya? Deh, deh, ada telepon ini. Lah, panjang umurnya nih bocah, barusan gua omongin. Halo, Be. Gimana kabarnya rajaku? Be, Acong beliin mobil apa? Acong dihina mulu, Be. Dihina? Gimana maksud lu? Acong di sini direndahin mulu, Be. Soalnya teman-teman Acong pada punya mobil, Be. Kagak tahu apa? Lu anak juragan puyuh. Ya udah cepetan, Be. Makanya transfer apa, Be, duitnya. Ya udah, lu tenang-tenang aja. Gua transfer hari ini juga. Ya udah, Be, segera ya. Acong tunggu. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Kurang ngajar nih orang kota. Wan! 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 Buset, bocah budek amat ya. Gua panggil-panggil lu diem baik. Ini bukan nih. Udah tahu budek lagu-laguan dengerin musik lo. Apaan sih juragan? Kalau ngomong kencengan dikit apa? Kuping lu nih rapet. Gua udah ngomong urat gua sampai kenceng begini. Airnya belum mateng juragan. Belum mateng. Emang siapa suruh nyeduh kopi? Anak gua tadi nelpon gua, dihina sama orang kota. Lu transferin duit sono 10 juta buat beli mobil. Oke siap juragan. Udah. Oh iya, lupa gua. Gulanya habis. Apa juragan? Gulanya habis. Bener nih bocah. Kalau nggak kenal sama gua, gua kepret lu. Lah nyolot, orang gula habis juga gula. Gula habis gula. Ih, gula. Kuping lu nih mampet gula. Lu gua suruh transfer anak gua 10 juta. Sono. Oh, transfer 10 juta. Bilang lu dari kemarin. Oke dah, saya berangkat dulu juragan. Ampun gua mah. Makanya lu, gua bikinin BPJS gunain tuh. Sono pergi ke dokter, korek tuh kuping lu. Budek lu. Punya bos marah-marah mulu. Gua tahu dia yang budek, malah gua dikatain budek. Dasar budek. Ki, antar. Anterin gua beli mobil. Anjir, Anterin gua beli mobil. Ya udah, Ki. Berapa duit nih? 10 juta sama babeh gua, Ki. Ya, 10 juta beli mobil apaan lo? Emang nggak dapet, Ki, mobil 10 juta. Lah kagak, mobil 10 juta. Gerobak nasi goreng yang stainless aja sekarang udah di angka 15 juta. Lu mau mobil apaan sih? Yang penting mobil, mereknya Suzuki, Ki. Suzuki? Lah, beneran banget temen gua owner Suzuki. Bentar, gua telepon dulu ya. Halo, brother. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ki. Weh, sehat, bos? Alhamdulillah sehat, gua. Apa kali? Ini, gua beneran punya temen, dia mau beli mobil Suzuki. Gua keingetan elu. Kira-kira ada gak nih Suzuki mobil? Wah, ada. Emang kapan lu mau rencana mau ambil mobil? Mobil apa nih? Ya, Suzuki apaan nih? Kira-kira yang bagus Suzuki apa nih sekarang lagi naik nih? Ada R3 Sport namanya. R3 Sport? Oh, iyalah. Bentar lu tadi. Dari lu berapa duit nih? Ya kalau dari gua kisaran 300 dah. 300 juta? Iya. Yaudah, siap deh, siap. Ya, Oke, ya, mungkin 3 harian lagi gua meluncur ke sono. Oke, gua tunggu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, ada R3 Sport. Mantep pokoknya, katanya harganya 400 juta. Lu minta dan bapak lu kurang 10 juta mah. Ya elah, kagak ada seperempatnya pisan ini mah, Gigi. Udah telepon minta lagi 400 juta sama bapak lu. Ya udah, gua telepon dah. Gini nih, kalau jadi juragan mah kerjaannya memandangi alam dan ngitung duit. Ya ilah, aki-aki lagunya. Bunyi nih HP gua. Si raja ganteng gua. Kayaknya udah beli mobil nih. Halo, ganteng. Ini apaan sih, Beh? Duit cuma 10 juta, kurang, Beh. Emang kurang berapa, Raja? Pokoknya nggak mau tahu, Beh. Transferin duit 400 juta, Beh. Bujuk buneng, 400 juta. Yang bener aja lu. Lu mau beli kebo bule? Lah, harga mobil di sini mah emang segitu, Beh. Ya udah tunggu 3 hari lagi Babe ke sono. Kirimin aja alamatnya. Beli sama Babe ntar. Ya udah janji ya, kalau nggak diturutin Babe nggak ngelihat Acong lagi. Jangan ngadi-ngadi lo kalau ngomong. Ya udah besok Babe OTW. Ya udah, Acong tungguin. Punya anak ngegero mulu sama orang tua. Untung gua sayang sama dia. Kalau kagak mah gua segen amat nurutin dia. Mana Babe lu, Cong? Jadi kagak beli mobil? Temen gua udah nungguin ini. Sabar, Gi. Babe gua lagi jalan. Halo, Be. Lagi di mana? Ini udah nyampe depan kosan gua. Ya udah, Be. Masuk aja. Kamarnya nomor 8. Oke, ya. Oh, Gi, Babe gua udah nyampe depan, Gi. Ih, cepetan suruh ini. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dong. Oh, jadi ini yang ngina-ngina anak lu? Lu yang ngina? Bukan yang ini, ini mah temen deket. Siapa yang ngina lu? Ini mah temen deket, Be. Kagak kenal lu anak juragan apa? Bukan, Be, bukan yang ini. Sembarangan. Udah, Be, tahan, Be. Oh, bukan dia? Bukan, Be, jangan emosi. Gua nggak kepret pakai batu gua tuh dia. Oh, jadi bukan dia? Bukan, Be. Jadi beli mobil kayak ini? Jadi. Urusannya gua bonyok deh ini. Begalak banget bapak lu kayak habis makan. Lu gimana, Tong? Sehat, Tong? Alhamdulillah sehat, Be. Jadi beli mobil, Tong. Jadi. Bang, waduh Bang Marno gimana sih? Kalau urusan janda jangan diganggu dulu, Bang. Itu kan ya sama kawannya jangan main sahabat aja, itu inceran kita, Bang. Waduh, ntar dulu Bang, ada tamu, jadi lanjut ya Bang ya, ntar ya, oke. Oh, pada kemana ini? Kayak mau camping aja, ini kan showroom. Gigi, ini siapa ini ngalang-ngalingin kita? Ini satpam di sini. Pak, maaf ini teman saya mau beli mobil, Pak. Iya. Ini mau beli mobil atau piknik? Kalau mau beli mobil boleh ke sini, kalau piknik jangan di sini, bawa tikar, bawa bantal lagi ini. Waduh, kayaknya saya kurang ridho dah kalau begini. Dih, kagak ridho. Emang lu orang tua gua? Gigi, mana temen lu yang namanya Sarimin? Sarimin, panggil. Iya, tak dulu. Ini juga gua lagi nyariin. Lagi bukan namanya, bukan Sarimin, Amin. Bentar. Oh, no, dia no. Men, woi, men. Woi, men, woi. Datang nih Amin nih. Oh, ini managernya, manager. Ya, owner yang punya ini. Oh, iya. Ada apa ini? Ada apa ini? Bilangin nih sama anak gua lu, gua mau beli mobil kok dilarang-larang. Babe, Bapak duduk dulu sini Pak, biar tenang Pak, santai Pak. Itu dia kawan saya bawa konsumen. Pokoknya Bapak mah tenang aja. Kalau emang apa jadi, cair buat Bapak. Tenang aja pokoknya. Pokoknya duit buat beli beras 3 karung mah aman. Oh begitu. Lah ini ngapain temen-temenan rapi banget main pakai dasi segala lagi? Itu kan jadi kan temen saya. Saya ngomong sama dia, saya di sini owner. Oke dah, kalau misalnya gitu, gue tungguin beras 3 karungnya. Jangan lupa janjinya ya. Siap, tenang aja. Udah pokoknya lu tenang-tenang aja. Laku banget, mau beli mobil tahan kita iya, ya. Nih. Udah sorry, gue minta maaf nih, saya minta maaf ya. Lu tenang aja, gue kan owner di sini. Udah, ayo masuk dah. Ayo. Sini lu, dia bentar sih. Gi, lu apa-apaan sih Gi? Apa? Lu buat temen begitu lagi, dia mau beli mobil, mau beli apa? Lah emang apa sih? Yang penting mau duit, mau beli mobil, Min. Ya gue sih bukannya apa. Ya udah deh, ya deh. Yang penting mah aman pokoknya. Iya. Udah jadi dah ya. Udah, siap-siap dah. Deh, ayo. Ini gedung mana pintunya, Cong? Kaca semua ini. Lah iya ini bener, Beh. Kaca semua, Beh. Kita masuknya lagi gimana nih, Beh? Ya iya itu, Cong. Bocah udah masuk. Yuk masuk. Gila, salut gua sama lu, Min. Dulu lu gak begini kan? Gua tau lu tukang nipu orang. Kok bisa hebat begini? Ya beginilah gua saat ini, Ki. Lu lihat sendiri kan? Hebat. Ajak gua kerja lah di sini. Pokoknya lu tenang aja, lu beresin dulu nih konsumen. Kalau udah beres, lu gua ajak kerja. Iya, siap. Oh iya, ayo sini. Iya. Berapa larinya? 3, Pak. Udah tanggal berapa, Pak? Kerja malah ngobrol lagu-laguan nih pada. Ya, Pak. Ada yang bisa dibantu, Pak? Mau ambil mobil apa, Pak? Malah nawarin gua mobil. Kerja. Mas, iki sopo, Mas? Sopo. Iki sopo, Mas? Sopo. Lu yang siapa? Oh iya, Pak. Saya kepala cabang di sini, Pak. Ini supervisor saya, Pak. Omongan lu apa sih? Kepala cabang, dispenser. Lu tahu nggak si Amin, owner sini, teman anak gua nih. Oh, Pak Amin, Pak. Oh. Si Amin. Biang seroknya ternyata. Bapak langsung aja dah ke si Amin dah. Ya udah lu pada kerja, ingat, gua mau ke Amin dulu nih, pada kerja dah. Lagunya si Amin, Pak, sampai sekarang ya agak berubah-berubah ya. Aduh, kayak bunglon ya. Baik dah bocah dah. Ya. Ya Mas, yang seneng aja. Selamat datang Pak di Suzuki Citra Asri Buana Nanggewer. Ada yang bisa dibantu Bapak? Kiki, ayo tolong layanin konsumen saya ya. Gi, ya? Gue tinggal bentar dulu ya. Gue mau jadiin konsumen lain karyawan. Oke, siap. Men, makasih ya. Oke. Yang berkepentingan silahkan Bapak duduk dulu. Ya, siap. Kunyuk, lu ngapain duduk? Lu cuma nganterin doang. Iya. Gua yang duduk. Iya, maaf ya. Mohon maaf Pak, stikernya boleh dikesampingin dulu sama perabotannya Pak, dirapihin dulu boleh? Lah, emang apa, Neng? Ya, apa-apa sih Pak, cuman gimana ya Pak, baunya agak kurang sedep gimana gitu Pak. Mohon maaf nih Pak ya. Oh iya, Neng. Gi, babu gua mana sih? Gi, mana babu gua? Ya, Be. Ya. Saya baru kenal panggil babu gua. Ya, ada apaan? Ini nih perabotan lenong gua, jagain. Lagi ada aja ke dealer bawa ginian dah. Bakar juga di tabunan nih. Lawan aja lu sama orang tua. Balik dari sini gua nggak beliin soto lu. Rencananya mau cari mobil apa, Bapak? Cong, lu mau mobil apa? Kata Bang Amin mah R3 semprot tuh, Be. R3 semprot? Ada emang, Neng, R3 semprot? R3 semprot? Semprotan kali ya? Yang dimaksud mungkin R3 Sport kali ya, Pak? Iya kali, Pak. Pokoknya itu deh. Oh, kalau gitu ayo tunjukin unitnya ya, Pak. Yuk, silakan. Oh iya. Gimana, Cong? Udah yang ini aja, Be. Bagus deh. Oh ya udah, Mbak. Yang ini aja kata anak saya nih. Nah, ini Pak, yang Bapak maksud R3 semprot. Ya udah, Neng, saya mau ngeliat dalamnya boleh kan? Oh iya, Pak. Boleh, Pak. Silakan. Aduh, keren ini. Nah, ini Pak, Oh, iya. R3 Sport yang lagi cakep penjualannya Pak. Wih, segala ada TV-nya. Canggih banget ini. Jadi Bapak nggak usah khawatir lagi, Bapak bisa nonton TV, bisa dengar lagu, nonton YouTube, gitu. Gitu. Semuanya bisa deh Pak pokoknya di sini. Wih, canggih bener. Canggih banget pokoknya Pak. AC-nya juga udah digital Pak. Oh iya. Bapak bisa setting, bisa panas, bisa dingin, sesuai kondisi Bapak bisa Iya, Pak. iya. Ada kulkasnya juga Pak. Wah, tepat pilihan lu, Cong. Ada kulkasnya nih. Iya pokoknya Pak, Bapak tinggal taruh minuman di sini. Iya. Ini diklik ke sini langsung dingin, mantep Oh, pokoknya gitu. Pak. Iya. Nah Pak, untuk kuncinya juga sudah canggih Pak. Sudah menggunakan teknologi smart key. Jadi ini kunci bisa Bapak taruh di tas atau di kantong, tinggal tekan tombolnya, nyala mesinnya Pak. Jadi nggak usah ribet-ribet lagi Bapak keluarin-keluarin kunci. Pokoknya udah ada smart key, semuanya gampang Pak. Mantap pokoknya Pak. Ini mobil udah amin Pak. Apa tuh? Aman, mewah, irit, nyaman, pokoknya lengkap yang Bapak butuhin ada semuanya di mobil ini Pak. Oh. Kalau begitu sekarang kita lihat bagian belakangnya Pak. Ya, yuk, mari Pak. Beh, Acong ngebelet ke WC dulu ya. Oh iya. Nah, sekarang kita lihat interior depannya Pak. Iya. Cakep. Astagfirullahaladzim. Nggak salah pilih kan, Beh, mobilnya? Nah, ini bagasinya Pak. Luas kan ya Pak ya? Bapak bisa taruh makanan di bawah sini Pak. Aha. Nanti juga Bapak kalau misalkan mau tiduran atau bawa barang lebih banyak juga bisa. Ini kita bisa rebahin Pak. Bisa rata lantai. Pokoknya Bapak mau bawa apapun masuk deh Pak pokoknya ke sini. Gimana Pak? Bagus kan mobilnya Pak ya? Oh, pokoknya bagus dah. Nggak salah saya milih ini. Udah langsung jadiin aja Pak. Pokoknya. Iya, jadiin sama saya. Siap. Pokoknya nggak salah pilih dah, Beh. Ih, ini orang di mana Beh? Ada. Kalau udah oke Pak, mendingan kita sekarang langsung tanda jadi Pak. Oke, deal, saya deal. Kita ke sebelah sana Pak. Iya. Gimana Pak untuk penjelasan fitur dari Mbak Kikinya, apakah sudah jelas? Wah, udah jelas banget itu fiturnya tuh mobil. Pokoknya cakep dah tuh mobil. Nah, kalau penjelasan fiturnya sudah jelas, ini Ayu jelaskan untuk simulasi harganya ya Pak ya. Untuk harga di mobil Suzuki R3 Sportnya itu di 262.500. Berapa? Coba sebutin ulang. 262.500 Bapak. Kagak beres ini mah. Gi! Beh, gimana? Jadi kan, Beh? Beh, jadi kan, Beh? Jadi biji mata lu. Mana nih si Ogi? Gi! Ya, apaan sih? Kenapa? Jadi nih kita. Coba lu sebutin tadi harga mobil berapa tuh? Kalau kata Amin mah 400 juta, Beh. Kata lu apa kata Amin nih? Kata Amin, Beh. Bener dah. Ya udah lu panggil sono Amin. Cepetan. Iya, aneh panggil. Tuh Amin bukan? Lah ngapa jadi begitu lagunya, bocah? Lu gimana lagunya owner pakai bawa pelan begitu? Ih, gua mah emang owner begini, gua mah maksudnya nggak terlalu ini rendah rumah. Oh, bagus banget. Ini jadi permasalahannya. Si Bang Cemen nanyain harga mobil, begitu kayaknya udah dijelasin sama si Ayu-Ayu itu gimana dong ini kita? Bego amat sih. Yaudah ini gue dah. Jadi lama aja. Ini Beh, aminin Beh. Owner. Apaan sih? Ngapa sih? Harga mobil R3 berapa duit? Ya segitu, itu harga udah terbaik banget ya, Gi. Iya, gitu Beh. Segitu emang. Segitunya berapa? Berapa gua kepret nih? Jelasin berapa? Lah 350 juta, Beh. Lah emang berapa? Wah, bener lu, kagak jelas lu berdua lu. Terus ini gimana Pak? Jadi beli mobilnya enggak? Kenapa jadi pada ribut begini? Ada apa sih ini sebenarnya ribut-ribut? Ih, lagu-laguan. Udah lu obeng, nggak usah ikut campur. Mohon maaf Bapak, justru ini supervisor kami. Lah maksudnya bagaimana Bang Obi? Dia kan owner kan di sini. Ya, jadi Amin ini sebenarnya adalah office boy di sini. Nah, tadi kepala cabang itu yang pakai baju kotak-kotak yang tadi tuh, Pak Joko. Udah sekarang gini aja nih Pak, nanti untuk proses pembelian mobilnya langsung dibantu sama Mbak Ayu ya. Ya, nanti urusannya Mas Amin biar sama saya. Min, nanti kamu ke ruangan saya ya. Tunggu ya. Oh, lu disuruh ke ruangan lu ngapain? Naik jabatan kayaknya itu. Buru-buru jabatan. Karir gua di sini yang ada udah hancur nih untuk ketahuan begini. Lagi lu. Terus gimana ini gua kerja di sini jadi kagak? Ya buru-buru ngajak lu kerja. Ini gua juga udah puyeng bagaimana kelanjutannya gua kerja di sini. Elah, bawa orang untung kagak, dapat kerjaan kagak. Ah, gua balik aja. Gi, lu mau kemana, Gi? Udah gua pergi mana ini? Gi! Kagak kebobolan gua di sini. Ah, gua balik dah. Assalamualaikum. Ya udah Neng, jadi nih uangnya pecahan 5.000, hitung aja sendiri. Kalau ada lebih pulangin ke saya. Baik Pak, nanti uangnya saya hitung ya Pak. Yes, jadi dong, gua deket Yanti nih. Baik Pak, sekarang kita ke mobilnya untuk serah terima kendaraan. Mari. Nah, ini untuk kunci kendaraan Bapak. Nah, buku servisnya tadi sudah ditaruh di dalam ya Pak ya. Nah, ini untuk simbolisnya juga nanti kita foto. Untuk proses STNK-nya nanti 14 hari kerja ya Pak, tanpa terpotong libur. Nanti kalau sudah ada, ayo kabarin ya. Neng, udah ya kultumnya. Saya mau buru-buru nih. Ya Bang, udah kelamaan saya buru-buru pulang nih, Be. Ayo udah. Assalamualaikum cangkingnya Babe. Nih buat kalian yang pada suka sama mobil Suzuki, kalian bisa langsung datang kemana? Ke PT Citra Asri Buana Nanggewer. Di sini selain mobilnya bagus-bagus ya, Suzuki sih bagus-bagus ya. Ya di sini pelayanannya juga ya aman, bisa bikin nyaman. Di sini juga ada bengkel servisnya ya. Ya betul. Pelayanannya menarik, banyak promo-promo yang mantep dah pokoknya. Pokoknya buat khusus warga Jabodetabek khususnya.